Nabonchauvin Pakai minin salam kahin bol cheh e. Kipa ume, Pathen in damna eipeh kit uvin. Cholngah ni Pathen thu jilkhomna i nei ho chu aban jom thei kit tauvin na. Simmun gupna i hung thei kit tauvin. Hiche Daniel lekhabu ihin jilna uva thil tamtah ihin jil jouna ban uva tuni jong hi kalbi khat i kalbe kit diu ahin. Hiche simmun gupna pen chu ipi ham ti ding ahile, gitlouna kon manthahna kiti chungchang hi tunia i kihoulim diu ahi. Hiche hi alhangpia Belshazzar lengpa thusim chanchin tuni hi i kihoulim kit diu ahi. Amasa chun Nebuchadnezzar thusim i seiyuvin, kiletsahna pat a kineosahna i mudoh dan u loupi tah in i sei lhang na. Tunia jong hi atupa Belshazzar in gitlouna nasatah neina pat a manthahna alhut dan hi eihon lhagao a jildoh tamtah i nei kit diu ahi. Amasapen in i lungchim chang a i lut kit ngal hitiuvin, ana sim masa kit hitiuvin. Ibonchauvin ave thei jousen i vesoh kei hitiuvin. Daniel bung 2 chang 21 hi kahin sim ding ahi. Pathen in phat le nikho akhel in kum kihei chin aumsah e. Pathen in leng ho jong aheisah a, pan jong apansah ahi. Miching ho chihna jong Pathen peh ahin, thil hetkhana nei ho jong ahetna ahi. Ati, Pathen phatthei boh peh hen lang. Daniel bung 5 na hi Belshazzar thusim i hung lut ngal diu ahin. Tunia hi ama hi itama Pathen douna ahin bol doh a, itama gitlouna hin khum ana ham. Hiche a kona chu manthahna ipi ti lhung a, eihon hiche a kona chu ipi jildoh ding ham ti poimo mama jing ahi na. Apupa Nebuchadnezzar hi migilou tah ana hi in. Ahinla migilou tah ana hi vanga hi abulpet a ihet diu chu Belshazzar hi gilou cheh kit ahi na. Hiche hin khu chu tunia hi i vetdoh diu ahin. Thupi kasa mama jing in, hichun loite jousen jong Pathen thu hi aban ban chan ana jil khom soh kei hitiuvin thanom tah in na. Amasapen tah in Daniel bung 5 na hi ana lut hitiuvin, chang 1 na pat in i sim pan diu ahi. Evangelist John in Daniel bung 5 chang 1 a pat a chang 4 chan hi na. Amasapen in simpeh leu chun phante. Athusim i lut theina diuvin. Ana ve pai ngal tin, Daniel bung 5 chang 1. Lengpa Belshazzar chun, amilin amilalte 1000 jen din golvah nasatah khat abol in, hiche mi 1000 maiya chun ju adon tai. Belshazzar hin ju chu atep in. Hichun apa Nebuchadnezzar kitepan Jerusalem houin sunga kona ahin podoh sana le dangka khon ho chu ju donna dingin athum in ahin choipeh diuvin asei tai. Hiche khon ho chu lengpa ajite chule athaikem ho ju adon diuvin asei e. Chuphat in mihon jong Jerusalem khopi Pathen houin sunga kona kipudoh sana le dangka khon ho chu ahin choi uvin ahile, lengpa le milen milal ho chule lengpa jite le thaikem hon ju donnan amang tauve. Hiti hin amahon ju adon uvin sana le dangka, sumeng le thih, thing le song pathen ati ho chu avahchoi jiuve. Okay, Pathen a thutheng sina phatthei boh peh hen lang. Hilai Belshazzar thusim i muna uva hin, apupa Nebuchadnezzar in ana bol khah lou beh, athusim a kija kha lou beh, ama hin golvah loupi tah khat abol e kiti na. Hiche golvah chanchin hi Bible chun mopui golvah ham, nopsahna golvah ham ti asei dih poi. Ahinla Belshazzar kiti pa hin amilin milalte ho toh, asohte ho toh, ajite ho toh, athaikem ho toh, golvah nopsahna vetsah dingin abol uve ti chu kimu ahi. Hiche chu, hiche tilou hi adang hi akihe poi na. Ahile chulai mun a hin, golvah abolna uva hin, Pathen thil theng ho hi asubuh e ti chu. Belshazzar kiti pa hin na. Hiche thil theng subuh ho chu i vet ding ahile, Daniel bung 1 na in sim uva chu, Nebuchadnezzar Jerusalem agadou a chu, na, soh a mi ahin kai pet a chu Jerusalem houbung a khon theng ho chu ahin buhdoh hi chu. Hichu Pathen thil theng hi chu. Hipen chu Nebuchadnezzar hin jan neitah a ama Pathen houin sunga kitup tah a koi. Ahivanga Belshazzar chu ahung khanse diuvin, apupan jan neitah a koi pen chu aman agaladoh in, ju donna aman ahi na. Hiche chu Belshazzar ichan gei lhung ding ham ti chu chuni nikho chu decide um hita chu. Hiche jeh a chu na. Ahile, hiche thil theng ho ahin suhbuhna kon hi eihon jong itobang i jildoh thei ham ti pa hoitah in ve hitiuvin. Ahile, chulai kon a eihon i jildoh thei u chu, Belshazzar kiti pa in Pathen thil theng ho asuhbuh tobang ahi na. Eihon kikhol diu khat chu, tulai vannoi leiset chena dol a hin, i society u le i culture ho hin, Pathen thu theng ho, Pathen thutah ho hi itobang a suhbuhna i mu tauvam na. Chutobang hi ngaidan i nei uvam eihon? Thil khat thu kasei nom in. Hichea hin lengpa na, Belshazzar hin Pathen houin thenga kikoi thil theng ho chu asubuh e ti chu. Ahile kalunga kilang khat le Pathen lhagao a kona hetdoh thei kit khat chu ipi ham tile, Pathen in tunia kahouin theng ati chu ipi ham ti het diu poimo ahi. Tunia Pathen in kahouin theng ati chu itahsa ahi. Hiche Pathen lhagao theng chenna in ahi. Ahile tunia nangin natahsa phatecha a napoh lou le, Belshazzar in Pathen in thenga thil kiu le lo kiu asuhboh banga chu, nangin jong Pathen in theng nasuhboh ahi ti. Adeh in eiho tulai nungah gollhang nupi upa ikichih thei diuva kaseidoh nom khat chu ipi ham tile, itahsa chu Pathen houin theng ahitah le, na ipi chu Pathen thil ham ti nahet diu ahi o. Nungah hon jong na ipi chu ham atheng. Natahsa mi namansah, nakichepna ahile, Pathen houin theng nasuhboh ahi. Gollhang hon jong natahsa houin chu mi khat jinei lou lai nia, mi khat adei chabet a, ipi ham, nalo lo nalo le, hiche chu Pathen houin theng thil suhboh ahi na. Tahsa, isei vang chun, ahop soh kei ta, namit, nakam, nakhut, nakeng, ijakai, Pathen in theng ahi soh kei. Hia chu, hiche isuhboh uva le, Pathen thil theng chu isuhboh in Pathen lunghanna iti namang le chung uva chu ding ahi na. Hiche chu kasei nom e, adang poimo society toh culture lang chu. Amavang Belshazzar hin, hiche nikhoa golvah abol chu mi 1000 milen milal ho kikouna golvah sunga chu ajite chu thaikem ho judonna dinga hiche khon sana le dangka a kisem chu hin choidoh uvin lang, chuti keu hilouva, hiche khon mama chu ju adonna. Hiche vetsah chu le, vannoi leiset sempa hatchungnung Pathen ataitom keu hilouva, adouna kichen tah in avetsah na. Daniel hin hitobanga thil kidang tah apupa ana musah a, itobang Pathen aume ti ahet ahin, ahivang hiche ho chu aman adouna ana in na. Nebuchadnezzar in Babylon, Jerusalem gal agabol a, sohchanga ahin puidoh banga chu ama hin kibol thei kit le ti dan ahi akigel a, hiche Jerusalem houin a kona hung kichoidoh Pathen houin a kona thil hung kiladoh chu aman jana imacha neilouvin, hiche houin neipa Pathen chu adouna in agongin, hiche golvah nia chu ju le sa keu hilouvin, amaho chu jontham hoi toh akop jeh uva chu, Pathen adou jeh uva chu, Pathen hiche nia chu kidang tah thil ahin vetsah ahi ti gaphondoh. Hijeh a chu tulai society uva jong mi tampi hi, ipi ham, hausatna le minthanna ahung nei teng ule, amaho le amaho akichoisang uvin, akilhehsah uvin, asempau Pathen thil ijakai apepau ahin geldoh tah. Hiche ho jeh a chu leiset a achang lou ding beh beh mi tampi in jong Pathen gotna le lunghanna chu amaho jal chun akichang khom in. Belshazzar jeh a chu alenggam u chu ana kichai e ti jong kaphondoh nom in ahi. Kipa mama jing e na. Chule Nebuchadnezzar hi ama hin sana khon ho alah chu, houin thenga kona hung kiladoh ahi jeh chun ama jong Pathen in thenga kimang ahi jeh chun jana anei. Jana anei jeh chun ama milim houna Pathen koma chun tongkha louvin akoi. Aja jeh chun, chuchun ajana avetsah ahi. Ahinla hiche aman jatah ana bol in, imacha chunga Pathen lunghanna chu pon, chuteng tahle Pathen in akimusah in, kiletsah tah in hinkho mang jongle ahung kineosah kit in na. Phat chu aman, ipi tam kisihna phat ahin mang kit in Pathen ngaidamna chang in. Ahin atupa hin hiche chu geldoh louvin, Pathen in thenga kikoi, sana khon ho chu athenga um pen chu apun aja chu aman ja lou tah in abol in, ajo asei ma chu Pathen chouna abol ahi ta. Revelation bung 17 vetna ahile, Belshazzar in sana khon ahin ju asung e ti. Na, ale Babylon chu iga vetna ahile, Babel a kona hung kipan doh. Hiche chun ipi ham tile confusion ati. Ale ju chun ipi vetsahna ham iti ahile doctrine seina ahi. Ale hiche tobang chun tulai lhagao va hin Babylon kisei khat aume. Na. Hiche Babylon chu Revelation bung 17 a numei ati na. Hiche numei kiti teng ahile numei thenglou naughty akiti. Numei theng kiti le houbung theng, numei thenglou kiti le houbung dihlou, houbung thenglou tina ahi na. Hichu het thei lou me. Hichu Revelation bung 17 a chun Belshazzar tobang nga chon khat akimu in na, lhagao lam a. Hichu va hin sim doh in kati. Revelation bung 17 chang 4 na hin ana veu hitin, hin sim in kati. Hiche numeinu chun pon sandup le pon santhip asilin, Sana khisong mantam jeng le twikoh changin akijemin. Chule akhut a chun thil thet umtah le ajon thanhoina beh nem dimset sana khon khat achoi in ahi. Chua chun sana khon khat achoi in ahi, ati na. Chule achal a chun hiche min hi akisun e, thugil Babylon khopi chungnung, vannoi leiset noti ho le thil thet umtah ho nu, tin, abana chun chang 6na chun. Chule numeinu chu mitheng ho thisan le Jesu thu hettohsah ho thisan khamngol in kamun ahi. Amanu chu kamun kidang kasa behseh jengin ahi. Amen. Na. Hiche ba chu iga vetna hile. Babylon, lai Revelation bung 17 a hin, hiche Babylon aseinu hi, houbung dihlou khat hin, doctrine na, dihlou khat. Hiche chu wine kiti chu, hiche ju kiti chu doctrine dihlou tina ahi. Hiche chu ama hin nasatah a ahin pohdoh ding tina ahi. Ale, hiche la chu imudoh thei khat chu ipi ham itile, hiche nu chun, Jesu thisan le mitheng ho na, ama hi thisan ho a kham ahi. Hiche chun ivetna hile, Belshazzar in sana khon a ju asun tah chun, hung kitekah ahi na. Hia chu, iga vetna hile, tua jong hi, houbung dihlou um ahi jeh a chu, ichih thei diu pa chu, tin kaseidoh nom e. Kipah behseh e na. Hiche la a kona chu imu thei chu ipi ham ti tengle, tua point nan share jouse la a kona chu. I society dinmun le i culture ho hin, nasatah a Pathen thutah hi ju akham ngolsah bang ahi na. Kihil ngol ahi. Doctrine a hi kihil ngolna tamtah um hitan na. Hiche jouse hi Lhagao Theng kithopina tilou a kihe theilou ahi, kihechen theilou ahi ti chu, kicheh tah a kimu thei ahi. Hichu Pathen thu ive hitiuvin, Bible in ipi ham, eiho dinga chonna ding asei ho chu. Phatecha tuna Lhagao Theng dong puma iche uva ahile, Belshazzar in thil theng asuhbuh ho banga chu, eihon isuhbuh lou dia tuna ikiven doh thei ding ti kasei doh nom na. Ahile hiche in golvah abol e ti chu ihet tauvin na. Hiche golvah abolna mun a hin, a Pathen jong ahou e ti chu. A Pathen hi, English a chun materials akiti. Eipao a hi thilkeu ti ding jeng. Thilkeu jat gup jen a kisem ahi. Na, hiche thilkeu jat gup jen a kisem hi ipi ham ti ding ahile, Bible thu sim ding ahi ti la sei e. Sana, dangka, sum-eng, thih, thing le song, ati. Na, jat gup khel kha hi min pha in. Hiche jat gup hi Babylon story sei hi ding ahile hin, jat gup kiti hi a common lheh jeng in na. Hiche hi avetsahna themkhat hi point chomcha idea nei nan sei thei diu ham na. Hiche na vetsah chu hile, gup hung kiti teng le hiche phat laiya, Chaldea, ahilou Babylon ten gup kiti hi amaho hin ana ngaisang uvin. Sexagesimal kiti, amaho hin number simna hin amang uvin gup panna hi amaho hin ana chepi uvin. Tu khanga eihon ichepiu decimal kiti, 10, 20 ti ho banga hi amahon jong gup hi number jouse a ana man nau ahi na. Amahon hiche man lona pen u chule gup kiti hi thil jouse asuhbukimna ahi ti hi avetsah hi a chu ahou milim ahou nau hiche gup chun ahou chu asuhbukim chule alhingset ahitai, hiche kalval a ahou diu Pathen umtalou avetsahna ahi. Okay. Abukim selna pa na. Babylon te hin hiche gup angaisang dan hi, athilsem ho jouse veleu chun, thil hi gu, ahilou le son gu, na, ahilou le gu, hitia thil asem ji gu, 12, na, aban le 18, aban le 24, 32, tia chu na. La six six a amaho hin thil hi ana kah chu na, tia chu na sim jiu na. Hiche toh kilhon a chu amaho hin gup hi ana ngaisang lheh jing u ahi. Iga vet le, chuva chun thing met, tua thil keu Pathen asem nau chu, chi gup akimu e. Chi gup chun jat chom chom gup chun ipi vetsah em tile Pathen jouse abonchakei akimna, completeness avetsah ahi na. Tulai a number sagi iti teng le complete number, na perfect number tabang a ihet u. Chutabang a chu number gup chu perfect number a ana het u ahi na mo na. Okay. Pathen houna jong ana man u ahi jeh a chu. Ale hiche va chu iga vet na hile, Revelation a jong hi Babylon tia hung kisei kit ta jeh chun, na, Pathen in jong 666 hi number a ahin kit ahi na. Hiche chu avetsah ahi. Kipa um lheh jing e. Eiho, milham ho het thei pen dinga kisei lang le, ineo lai pen, Satan number gup, Pathen number sagi ni kiti jin na. Hia chu Babylon kiti hi, Satan lenggam vetsahna hi jing ahi a chu. Gup jong hi chea chu a significant khat ahi ti na. Kaga seidoh ahi, kipa mama jing e. Achamkim mama jing in. Point sei ho hoi thei mama jing in. Aban hi gachal kit leu hen. Ken Bible chang hi sim ta ding kati na. Hiche pen hi hiti hin asei in. Daniel bung 5 chang 5 a pat in sim kate. Hiche pen tah chun khutphang khat ahung kilah in, khutjung ho chu lengpa leng inpi bang, thaomei kitunna khom toh kimai ngat laitah chun, inbang kiloi jol laiya lekha ahin jih in, khut in lekha jih chu lengpan ahung mutai, ati. Chutah chun lengpan amaisu kikhel hel jingin, alungthim alunggel jouse akicha soh tan, atahsa pumpi jong akithing jingin, akhukbuh geijin akihot lhu jinge, ati chu na. Hitia chu thil khat hung sohdoh ahi, golvahna sung uva chu. Lengpa jong apeng jah jingin, ailim thim ho, Chaldea mite chule, ahsi le kathim akoupeh diu aseitai. Babylon gamsunga kona miching mithem hung kikhom ho jah a chun lengpan aseiyin, koi hijongle lekha kijih kisun hi asim thei aum a, ipi kiseina ham aledoh thei um le, pon sandup manlu tah kasilpeh a, sana vui angong chang ka-ohpeh ding, chule kalenggam sunga vaihom thum lhinna pang ding ahi, ati na. Hilai a kipaman apeh ding asei ho jouse, ajo Evangelist Jangboy Revelation a ahin sim, notinu description toh chu hung kibang chet ahi na. Hichun akidang mama jingin. Hia chu hoitah a ngaito ding ahile hin, lengpa hin banga khut jih hung kijih pen, Pathen khut chunga thil kisim pen chu ahetdoh thei talou ahi. Hia chu hoitah a ngaito ding ahile, hilai thil khat point khat ga belap nom in. Hiche ledoh dinga hi miching mithem ho, ailim thim ho, mi phaldoi thim ho kou ahi. Ahinla, koimachan aledoh jou thei tapoi. Hiche aledoh jou theilou nau hi ivet ding ahile Pathen thu in hiti khat in aseiyin. Isaiah bung 29 chang 14 na chu hitin aseiyin. Amiching teu chihna hung mangthah soh a, hetkhenna neithei amiteu hetkhenna hung kisei mang ding ahi, ati na. Hitia chu Pathen helou te ho chihna jouse chu amanthah ding dan chu phatecha Belshazzar jong chulai muna ana mudoh thei. Ahin itobang lungdong tam laitah hin lengnu hung lut tai ti chu. Na, ati sim chu sim ding ahile. Chang 10 na chu veleu chu. Lengnu jong chu lengpa le amilen milal te thusei pohchei chu hijeh chun golvah kibolna in dan lhung lai chun, ahung vahlut jingin, hichea hin lengnu jong aseitai, vo lengpa hing sonin, nalungthim kichatsah dan lang, nalim namel jong kikhelsah teltul hih in, tia hi lengnu in lengpa jong hung jol ta chu. Lengnu chun, Belshazzar koma hi among lethoh ding, among de ledoh thei ding mi khat ahung seipeh nom ahi. Hitin aseitai, chang 11 na, nangma lenggam sunga hi mi khat achengin, ama chunga hi Pathen theng, Lhagao Theng cheng jing ahi. Napa khanglai in jong hichepa chunga hi khovah le hetkhenna chule chihna kimudohsa ahi. Hia chu napa Nebuchadnezzar lengpan, ama hi mi phaldoi thim ho le, ailim thim ho, Chaldea mite chule, ahsi le kathim ho lah a, pipu a ana pansah ahi, ati chu na. Hichu Daniel ahung seidoh ahi. Ahi chulai muna hi, thil khat ga ve hitiuvin na. Belshazzar kitipa hin Daniel hi ana kou nom lou mong mong idem, ahet lou, ahet phah lou mong mong idem ti hi idea itobang nanei uvem na. Ama hin apupa in thil ana tu chu imacha in asim pon. Hiti chun Daniel Pathen jong chu ama hin imacha in agel pon na. Athusim ivet ahile Daniel jong hi Belshazzar phat lai hi kum 3 jen hi na ana toh ahitan alenggam sunga hi. Ahivang chu masanga apun ana dop sang banga hi Belshazzar hin Daniel hi ana dop sang talou hi. Ipi jeh ham itile ama chu avetda kiu hilouva, a Pathen pa jong chu imalouva asim nom jeh a chu. Daniel in hitobanga thil kidang tah ana boldoh ho chu ama hin imacha louvin akoi in na. Hia chu hena sasa a ama chu ana doh masat lou ahi. Hia chu ailim ho chule Chaldea mite, chuteng tale ahsi lekha them ho chu ana kou masat a. Daniel Pathen chu koi ahi jong henom lou a, lungtah tah a ana um jeh a chu. Hitia chu na, ipi ham, ailim ho chule Chaldea ho chu ahsi lekha them ho chu ana kou masat ahi. Na chule, lengnu chu koi ham kiti kit ahile. Lengnu hi anu ahi, ajinu ahipon na. Hiche golvah chu ajinu chule thaikim ho jong tampi um u ahin. Lengnu hung kiti teng ahile chun Nebuchadnezzar chanu na, Belshazzar nu tina ahin na. Ama chun, hiche lai chang 10 na chu ivet na hile, milen milal te thusei pohchei chui jeh chun, ti chun. Hitobanga khutphang khat hung kimu a, khutjung a, banga thil ahung kijih phat a chu, lengpa chu, Tija lou pa chu, tija kichatna in alungthim jouse alokhum a. Hiche phat a chu, hiche banga kijih thucheng simdoh ding le aledoh peh ding mi akou phat na chu, lengnu chu hung lutna Daniel koi ahi chu pho toh goma ahung seipeh ahi na. Hichu neokhat kaga hilchen nom e. Nge, kipah lheh jing. Sa ko lo. Hena sasa na, kipah point chu kadei mama jingin. Hena sasa Pathen anol tina ahi. Hichea kona hi lhagao a itobang jil lou ding ham ti kin kangaito in na. Itobang lunggel nanei ding ham kahepoi. Ajou a, Isaiah nan simdoh toh chun iga vet na hile. Amaho hin Chaldea te pao a kisun, Arabic pao a kisun ahin, banga kisun chu na. Ahivanga Chaldea mite ho chun apao jing uva kisun jong chu hedoh le kilom a, ahivanga a meaning jong het lou. Hichu chu ahi nalai. Hijeh chu, iga vet na hile, hetna kiti chu Pathen a kona bou um ahi. Hichu Pathen in, Daniel Pathen jong chu hiche lai muna chu ahin choisang nom ahi ti jong chu na. Imudoh uvin, lhagao a kona ijildoh thei jong chu ipi ham itile, eiman, ipi ham, Pathen douna a thil, hetna sasa ibol hi na, eima dinga hi aphalou jo, thil, hung lhung jo ahi. Daniel a dinga chu ipi ham tile Pathen, Daniel a dinga chu minphatna le Pathen kiphona le lengpa dinga jumna hung hi kit ahi na. Ahi mo mo ahi. Lengnu chun ahung houset tho diu ahi. Ipi tia, hitobang thil nasuh ta nangin, hitobanga chu, ahi, hedoh lou nahim ti lou ana. Hia chu, ana pilhal lang hile, han lang hile, direct a midang ho kou lou ding, direct a Daniel chu akousah ding, aledohsah ding, ahin chu abol. Bui nai. Hetna sasa Pathen nolna akhohset dan chu Bible chang kasim nom na kin jong. Solchah Paul in hitin asei. Rom bung 1 chang 20 na iga ve leu hen. Ijeh inem itile leiset semtil a Pa Pathen athahat kimlou le Pathen ahije, hiti muthei lou thilte ho chu athilsem masa, athilsem a kihedoh a, kichen tah a kimu ahijeh chun, amaho athuphatna ding aumpoi. Ajeh chu Pathen la ahenauvin, Pathen banga vahchoi pouve. Thang jong athangvah ji pouve, athil ngaito ahom kiuvin, angol lung u athim tan ahi, ati na. Hetna sasa Pathen anol jeh uva, solchah Paul in michonse le migilou ho lungput dan chu asei ahi. Chule, achonset tah jeh chun Pathen in amaho hi, hijeh a chu Pathen in amaho jachat umtah huhna lama apehdoh ahitai, ati. Na, hitobang tah a Pathen hetna sasa anolna jeh uva hi, Pathen in chonset dinga, hitia hi asuhsuh dinga, amoh lhadoh ahi chol ahi na. Hiche tobang a hi Belshazzar jong umdan ahi. Hijeh chun tunia eihon jong, hetna sasa Pathen ikouna peh o chang hi, ijat da uva, inung sung kha uva ahile, ajou tile Pathen in, nasuhsuh tan ahin tin le, Belshazzar tobang eihon amanthahna nikho chu hichat ding na. Hiche chu hinuna tunia Pakai koma hi, ngaidam thuma kineosah in khu man jing ngai ti kasei lou nom e. Adih mama chule. John sut Kipana Thupha bung 3 chang 20 na. Ijeh inem itile achonphalou jousen vah ahoi. Achonphat lou chu kisosa khante atin, vah a chun ahung jong ahung ji poi ti chu hilai tah chun avetsah in na. Mihemte ichonset behseh teng ule, Pathen thu chu ihet vang uvin, akijui nom poi. Ijeh inem itile, ijui got teng ule, eima chonsetna pa chu hung kiphongdoh inte ti kichatna jal cheh in, het vangin, akijui jou poi, hiche chun Pathen lunghanna eiho chunga hung chu thei ti. Kichen tah in Belshazzar hinkhoa hin akimudoh in ahi. Kipah mama jing e na. Sa na point chu hoi mama jing e na. Ajou teng le, achaina teng le Daniel in akipaman asang imu diu ahi. Amavang, hiche teng le chun tua pen man isei kop ngai tiu na. Tua kasei nompi pen tah khat um in. Amang interpret ahin bol lai tah ahi. Na, Bible sim le asao sao dei tan, kisim jou man talou ding. Chang 13 a pat a 28 lang chan hung hi dei tan na. Chi kisim jou man talou ding ahi chun. Hiti khat aum in. Ahin le da lai tah ahi. Belshazzar hi alungheina teitei Daniel in thugahna vei thum abol ahi. Thugahna thum ape, Wednesday lesson sim mati ngai na. Hiche thugahna thum vei abol lah ahin, Belshazzar koma hin, athumna pa hi ani vei hiti vei thugahna pen hi. Daniel bung 5 chang 23 pen hi, ga pe ta di ti vei. Bung 5 chang 23 na hitin asei. Nang le nang van Pakai douna nakichoisang in ahi. Hijeh chun van Pakai houin a khon ho chu min nahin choilutpi uvin. Nang le namilin namilalte, najite le nathaikeng hon hiche khon ho chu donna namang uvin ahi. Chukal van jong nangman dangka le sana sum-eng thing le song Pathen ahi tia kisemthu ho khu mu theilou le khoja theilou ho chu navahchoi choi jingin. Akhut a, nahinna a, hugei a um jing Pathen, nalamlhah jouse aman nasempeh, hiche Pathen chu gin le jat nabol poi, ati na. Hiche hi thugah na nukhah pen apeh hi. Akhut a nahinna hu jong um, nahinna jouse um pa, nalamlhah jouse sempa Pathen chu gin le jat nabol poi, ati. Hiche hinkhoa kona hi, sir, itobang lhagao hinkho eihon ijil doh thei dan nem evangelist te na. Hiche thugah na hi thupi kasa mama jingin. Achon lam in lhung ko tai ti na. Ihinkho, mi tamtah hin gasei dingin, hena sasa hi thil kibol khel jin na. Ahile hiche pa nge ahin, ahile tua hi, eiho hin ipi bol diu ham tia ahile hin. Pakai, chu Pakai hin, hetna pipa ama, ikipat uva Bible chang chan sei chu la na. Leng ho ama ho hetna pipa ama hi tia chu. Eihon lhagao lama ichan a kal isei be diu ham tia le, eihon bol thei imacha inei pouve. Kahinkho hi Pakai ahi, ama sei bang bangin, athu thu nungin tahsan mei tange na. Hung, aumsa hung tan, ahung um nailou a, asei bou jong hi, tahsan top tange tia kipumpi diu hi ngai kasai. Amen. Kipa. Chule tu, leiset khantou machal dungjuiya, simlai chapang ho, chule nute pate, chule kakhanglai chankhompi ho koma kasei nom chu ahile, leiset thilsoh ho ivet a ahile hin, tunin jong Darwin theory kiti hi ache jing nalai jin. Leiset hi Pathen sem ahipoi. Mihem hi jonga kona hung kipandoh ti hi science in mihemte hi apui chavei tan. Hiche mihem hung kipatna jong mihem tampin pom nom talou. Hiche hi koima douna ahipon, eisempau Pathen hatchungnung douna ahi na. Hiche ho jeh a jong hi nikhat tengle thupi kitatna chu hung um ding thotho ahi na. Hia chu nang le kei leiset a thil ijat in hoi henlang, chihna le hetna in thil tampi kisemdoh jongle, ihinkho hiche laiya akichaina ahung lhun tengle aban chu thupi kitatna idin diu ahitan. Hichea phat chomcha leiset a ihinnauva hi iseidoh ho, itohdoh ho jouse hi khatcha hi mangthah lou ding ahi, hung kisimsoh kei ding ahi. Hijeh chun tu phat akilem pet na hi nang le kei jin ilung tahsah pou hitin, Belshazzar chule Belteshazzar banga Pathen in ahung kilah a, akihetsah vang chun alung ana tahsah sah nalai hon in ahile. Ama teni chule alenggam hon ana kichai ti kichen tah in akimun. Hijeh chun nang le kei jong ilhagao hinkho tunia Pathen in ama toh umkhom Jerusalem thah a eipuilut diuva eikou lai u hi aphat akilem pet ahin, hichea leiset thilsoh ho jeh a hin ilung u lahmangsah pou hitin, Pathen toh kivop jing u hitin. Nikhat tengle ama toh nomtah leiset in atepi jou jong hin joulou, aloupi dan le anop dan chu leiset thil toh hi tekah hoi ahipoi. Hiche mun lhung dinga igotnau ahin, tom ngaitah chule ilungthim pumpiu chule thaneina pumpiu le iPathen u hou jing u hite ti hi kahin tipna. Amen. Pam lheh jing e na. Thupi mama jing e, sir. Appeal hoitah ahin na. Hichu appeal abol e Daniel in jong Belshazzar hi. Hichun nasempa Pathen, naheina hu neipa, nalamlhah jouse semjangpipa Pathen chu ja in nabol poi ti na. Tuni ho dinga hiche appeal nasapen chu hiti kaseidoh nom e. Hichun tuhin hiche bol jou chun lengpa jong athutanna hung chan e ti. Hichun bang a mene, mene tekel upharsin tia kisun pen chu Satan jong ngai tapoi. Pathen in lenggam hi tetusa koi a, nakileptuna lhing joulou nahitan, nalenggam hi Media le Persia te pedoh ahitai tina ahi. Hichu ahin ledoh jou jou hin, phat jong sot lou, pungkal khat jong lhing lou toh ahi ti ding jengin, apungkal chu kisei lou ahi. Anoi langa um Medo Persia te in Babylon kimvel a, Babylon te nehmo selhah ding, an neh te ho selhah ding, ngah keu a um jing ho loi chu. Na, Cyrus in ahin tildoh a, Babylon khopi chu BC 539 kum a chu ahin pat u ahi. Ahin dou u ahi. Hichu ahin dounau chu ipi ham ti dinga le isei tauvin, Babylon chimdan chu imu uvin. Cyrus lengpa hin Babylon khopi kikah a vadung twi lunglut Euphrates River pen chu ahi kona mun chom a lunglut sah a. Hiche BC 532 October 22 nia chu. Sorry, October date 12 nia chu. Na, hiche nia chu. Hiche vadung twi lutna mun a chu asepai te sese ahin tollut a Babylon chu ana lah ahi. Chuin Cyrus jong, Cyrus in Belshazzar jong athat pei pei in na. Chule asepai mi tamtah athat pei pei in, hiche kum a chu Babylon khopi ana kilah ahi. Hiti chun Belshazzar le aleng loupi le alaltouna akimansah tai ti hi sei sei ta na. Ahile, hiche aman masang chan a hi, Belshazzar thi masang chan a hi, kipah behseh a, kipaman ape chu. Na, Daniel hi. Kipaman offer abol e. Hiche kipaman offer abol pen chu hiche hin kasim in kati. Chang 29 a chun. Chutah chun Belshazzar chun thu apen, Daniel chu ponsan dup manlu tah asilpeh uvin, angong changa sana khivui opeh un. Daniel chungchang thudol a thuphon kibol in, lenggam sunga vaihom thum channa pang ding akiseidoh tai, ati. Ahile chulai a hi, ihetdoh nom pen u chu, ipi ti dan a Daniel chun amasa langa kipaman nalou beh a, tua chaina lai kipaman la ham na, ti pa hi achaina ding a isei khom te chu a subject a kol nom pen khat chu ahi chu na. Chu Daniel hin, lenggam chu pungkal khat ham pungkal ni ham jou le kichai ding ahi chu ahetna ba, hetna sasa chu lengpa thilpeh chu, lenggam kichai tang kadei tapoi ti pon ahi. Ahivang ipi jeh ham itile, ama hin Pathen he ahi toh dungjuia chu lengpan offer abol ta chu jana jal le na, iti ham, aman honor na a, jeh a bou chu ana kilah ahi na. Kei kasei nom e. Sei o. Sei o. Daniel akhangthah laiya kum 19, kum 18 alhin laiya chu Nebuchadnezzar thil ana pe la ana la poi na. Alai ibola hiche phat lai la ham tile, sana ho hi offer ki alai ti chu. Ibola la ham ti chu koi chen tan, keima het dan, keima kahet dan kasei la. Sana dangka hi imacha hilou dan chu Daniel in kichen tah ahi chu. Ibola ham tile, chu, la jang chu le, mang pai ta chu. Hia chu, a value hem lam, ahinkho tamtah um nalai ding jong le, ala nalai lou, ala nailou mai thei. Ipi ham tile, hichun, chonsetna hin pui thei nalai chu, na sana dangka ngailut nei. Hichu, hiche la jang kichai thotho, ipi ding he, na la le la lou, thakhat e, ti tai mai, kei mai dan. Adi e, imacha hilou dan, vetsah nai ana la. Kipa me na, point hoitah nan sei khai. La jong le phachom talou, la jong le phachom talou. Hijongle Babylon kichai dei tai a chu, lengpa kipana lunglhai vetsah nia, Daniel honor chu ana la ahi ti. Na, hichu chomcha kaga seidoh nom e. Chule, hiche ni jan mama chun, Daniel in kipaman ala jou jou chun, apotdoh tan na, Daniel apotdoh tan, hiche jou cha cha chu Babylon khopi hung kilah chan e. Athupi mama jing, Babylon khopi kilahna Herodotus in asei soh kei in. Hiche jouse chu isim be nom uva ahile, lekhabu tamtah aumin, Ellen G. White in Bible Echo chungchang asutna, April 25, 1898 ti kum a ana sut ho na. Extra note a ding thil tamtah um soh kei in. Hiche ho jouse hi, ina sim soh kei diu Pakai min kitem nom in na. Ahile hiche tuni discussion ding uva themkhat iseidoh thei sung hihen lang na. Kipa mama jing in loite ho in pan nahin lauvin, idea le sharing jat chom chom nahin nei thei soh kei uvin. Aloupi mama jing in, jildoh tamtah kin jong kanei in, nangho jong naphatchompi diu katahsan in na. Viewer ho jousen jong pontho tah a nana vet diu kakinem mama jing in. Hichun phat dang kit jongle, tisanga nomjal a hoija Pathen thu ijil khom kit thei dingin Pathen in eiumpi u hen lang. Daniel simmun gup isimna sung uva kona hi, lhagao kalse be soh kei dingin Pathen maipui tauhen. Kipa ume.